Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох, талааннары көрдөрөр биэриибит саҕаланар. Эһигини кытта Айта Константинова. Бүгүн биһиги эмиэ олус интэриэһинэй, араас дьарыктаах Мария Колодезникованы кытта билсиэхпит. Үтүө күнүнэн, Мария. Үтүө күннэ. Аха, дьэ, Мария, олох билигин бу үлэлэргин көрөн олоробут. Дьэ, араас хайысханан барытынан дьарыктанар эбиккин. Анаан-минээн бу крафт студияҕа резидент буолаҕын, мастер буолаҕын. Онно дьэ хаһан кэлбиккиний, бэйэҥ айар үлэҕин хаһааҥҥыттан, туохтан саҕалаабыккыный? Так, үтүө күннэн. Бу крафт студияҕа мин ахсынньы ый 24 сыллаахтан саҕалаабытым резиденнаан. А так бэйэм буллаҕына манна эпоксиднай смоланы, макрамены, выжигание на дереве ыытабын, онно оҕолорго мастер-класс ыытабын. Үс кэргэммин кытта Семерния мастерскойдаахпыт, арт-селист диэн, кэргэним Ньургун диэн, вот үс оҕолоохпут, маннык маһынан дьарыктанабыт. Маннык араас харысхаллары оҥоробут, дьиэ фронтонугар араас размердаах игин. Онно бу дубтан разделочнайдар. Сүрүннээн мас көрүҥүнэн буллаа дии. Аха. То кэргэним мас өттүн баһылыыр. Мин киниэхэ чэ идейный вдохновительбын. Илии атах буолаҕын диэбит Онно маслалаан, шукрин гынан атак үксүн бартын кини хайыр. Онтон бэйэҥ дьэ бу истиэнэҕэ да көрөбүт, бу араас хлопковый шнур диэн буолар да. Аха. Макраме диэн буолар. Макраме. Аха. Үчүгэй баа интэриэһинэй баа бу харысхаллаах макраме баар эбит. Дьон эмиэ хакастыыр буоллаа диэн хамаҕатык. Мастер-класска да кэлэн оҥороллор. Нек вообще бу макрамены мен хас 23 23 24 сыл олох платную дьарыктаммытым. Онтон эпоксиднай смоланы баллаана сүрбэ 21 сыллаахтан на атыыга хакааска оҥорор этибит. Ону ярмаркаларга кыттарбытыр мастер-класс ыытаат мастер-класс ыытаа. Ну, на хоох, хоох пока хоох тибин була. Онтон дьэ сыыйа баайы дьоҥҥо интэриэс баар эбит мастер-класска диэн дьэ онно бу 24 сайынтан макраманы ыытан хаҕалаабытым. Онтон бу 24 сыл декабрь манна резиденнаан бу эпоксиднай смоланы, макраманы ол ыыта сылдьабын. Наһаа үчүгэй бу эпоксиднай смола диэн опциянан бастаан бэйэтэ убаҕас буоллаҕа дии. Убаҕас икки компоненнаах А, Б отвердитель смолалаах ол ону холбоон. А так уф смола диэн эмиэ баар. Вот араастардаах. Аха. Бу холобура араас десерт иһитэ да буолуон сөп. Фруктовый. Аска сөптөөх бассар да. Смолаларба именно уж пищевое туттабын. Ол иһин бу подстаканниктарым даҕаны, туохтарым, этажеркаларым, фруктовницаларым барыта аһы кытта туттуллуон сөп. Наһаа үчүгэй дии бу көрүҥэри. Киһи кырдьык даҕаны бу иһит остуолга маннык эпоксидный смолаттан иһит баар буоллаҕына олох кимнээҕэр киэргэтэр билигин хаас буолан эрэр. Онон мастер-класс эмиэ ыытаҕын. Ыытан аһаа. Дьэ, онно туох дииллэр ол сервировкалары иһин сөбүлүүр дьоннор по сезонам. Онно саас кэлбитинэ маннык розовай сааскы өҥ наада дииллэр. Сайын буоллаҕына уже от күөх, инник уларыта сылдьаллар. Бэйэм эмиэ сервировканы сөбүлүүр буоламмын дии бэйэм инникпин. Ото дьэ бу шнур диэн быаны көрүөххэ бу таҥас кытта бу баайар эбиккин. Төһө ыараханый маннык баайар? Аан бастаан олох ыарырҕаппытым аҕай. Ити марафон уютаҕа онно кыргыттар мастер-класс ыппытар. Дьэ онно олох сөбүлээбэтэҕим. Аны үһүс төрдүс сырыбыттан биирдэ эрэ дьэ любовь таспыппыт этэргэ дылы. Онтон дьэ ол любовь таһарым диэн маннык таҥастар буолбуттара. Платье Маны с купальником даҕаны кэтэбит, платье да үрдүнэн, бүрүүкэ да туох да барытын үрдүнэн. Универсальнайдар. Манна араас бу көрөргө курдук топик да буолуон сөп. Маннык билигин бу билигин мода буола сылдьар дьэ. Алан на пояс маннык кэтэр, онтойбут эмиэ универсальнай пальто да үрдүнэн кэтэбит, накидка араастык топ тоҥоһустуохха сөп. Төһө ыараханый холобура маннык баайар? Тугу учуоттуохха нааданый уонна? Оттон расходун учуоттуохха наада, онно а так с нуля иһин бир баайабыт кыргыттар мастер-класска оо мен хаһан даҕаны олох тугу да баайбатаҕым мин дииллэр ону ох чонно платье да баайан бараллар панно даҕаны Оны илииннэн баай били исписэннэн баайардааҕар быдан түргэн буолуо дии. Аха. Сэ биһи бүгүн бу мастер-класс көрдөрөр олоробут, оттон мин көрдөрүм да Мария көрдөрөр. Үчүгэй баайы маннык бу. Кыргыттар күннэринэн дии, кулун тараҕас күнүгэр эмиэ брошь маннык сүрэх брошь оҥоруохпут дьэ. Бу аны уларыйан тупсан быабыт аны таастардаах стразоваах буолбут эбит Онон эмиэ дьэ билигин быһаарыа, көрдөрүө кэпсиэ Мария. Дьэ хайдах туох нааданый? Вот, биһиэхэ алта штука быа наада. Ылан быаһа Кээмэйэ төһөнүй? Оҕоһуну сантиметрдаах буолар. Манна көрүөххэ бу холобура сантиметровкаҕа ылаҕыт, манна аҕыһуону тутаҕыт, уонна кээмэйдиигит. Бу хас биирдии туохпуттан быабыт аҕыһуонну сантиметр буолар эбит маннык. Аха. Маннык хас быа наада диэтик? Алта штука. Алта штука быа наада эбит. Үрдээх боростой, холобура, бартын тэбиир тэҥник кырыйан бараҥҥыт. Бу кырыйдыбытчи. Бу. Бу манна хас баары? Бес баар. Онно алтытын тутан олорор. Аха, чэ, биир быабытын ылабыт да? Биир быабытын ылабыт, ортотун булабыт. Икки быаны ылабыт да? Бу основа болоҕаһа. Онно маннык ыламмыт угаа эбит. Иккис быабытын. Эн биир өттүн эмиэ оҥоролор эрэ. Бу биир ортотун ылаҕын. Онно бу бииргэ эмиэ Эмиэ инник баайабын диye. буллар. Аха. Манна күүскэ тардыахха наада. Бу маннык стразовай шнурунан мин браслет оҥорон көрбүтүм. Олох тугу да хатаабат киһиэхэ наһаа үчүгэй эбит. Түргэн оҕустук оҥоһуллар. Результатын түмүгүн түргэн оҕустук көрөҕүн. Хамандык таһынан дуу эбэтэр Ийэ без разницы быһыгар киллэр. Ээ, сөп. Бу көрүҥ эрэ маннык туттубут, маннык туттубут уонна ылан байын Гынан баран последовательнай туохтарын барытын инник угуоххун наада. Өйдөөр хөп хайдах уккун. Вот. Билигин мантайгын ылан бу ылан күүскэ таттыбыт. Онно дьэ бу биир өттүн манна Эмиэ угабыт. Кэннинэн угабыт. Бу көрүҥ эрэ. Кэннинэн уктубут. Бу. Хаманнык буолар да. Онтон биир өттүн эмиэ да. Онтон биир өттүн эмиэ инник угаа. Бу быабытын ылабыт. Онно эмиэ маннык. Дьаалан. Хаманнык буолар. Чүй баайдык маннык ылан бэйэтэ иҥнэн хаалар. Онтон иккис быабыт ылабыт. Эмиэ инник эмиэ ортотун булларабыт. Онно ханнык ылабыт? Онно эмиэ бу манна аттытыгар. Бу үөһээҥҥи быатыгар да? Аманнык. Аха. Аманнык гынабыт. Онно эмиэ маннык киллэрэн кэбиһэбит. Аха. Вот, байтыбыт. Хэптэ? Вот, аха, сөп. Манна ити бу биир туоххар миэстэтэ хааллар. Иккистээн манна кэрийэргэр. Оны бу өттүн ылабын да? Бу? Аха. Бу бу өттүн ылабын. Бу ыллыбыт. Аха. Вот, онно хоп. Бу. Манна миэстэ хаалларбыппытынан манна кылан баайайбыт. Аламмыт, манна киллэрээһэбит эмиэ. Маарыҥа курдук. Хайдаҕый? Так. Бөттүттэн тут. Аха. Онно маннык. Хоп. Мантан. Бу холобура киллэрбит быабытын наһаа биирин маннык ыламмыт баайан кэбиһэбит. Бу маннык буолан таҕыста дии. Биһи туоччоҕуна бу көрөбүт. Хайдах гынабытый? Биир өттүн бу до конца гымматаҕын дии. Иккис өттүгүн. Иккитэ баайыахха наада. Хаманныкта? Бу иккис быатын да? Бу мантыкайгын. Манна Иккис Антон бу иккис быатын эмиэ ити курдук ыламмыт, таһынан таһаараммыт, эмиэ баайан кэбиһэбит. Дьэ маны Мария мастер-класс кэллэххитинэ олох сиһилии үчүгэй баайдык наллаан олороҥҥут үөрэнэҕит. Бу маннык курдук буолла. Онтон? Аны бу иккибитин холбуохпутун наада. Ээ. Биһи основабытын оҥордубут, мантыктарбытын ылан күүскэ Очо бу күрэхпитигэр көрдөрүөххэ эрэ ити хайа өттүн оҥордубут? Бу үөһээҥилэрин. Бу үөһээҥилэрин оҥорор Билигин бу аһа манна ылан холбуохпут, оччо ити основабыт баайар туохпут буолар. Манна биһи репсовый узел диэни туһаныахпыт. Ол онтукпутунан баайыахпыт. Так, билигин маннык ылабыт. Онно Икки быатын. Икки быабытын ыламмыт маннык. Холбоон кэбиһэбит. Биирбит направляющий буолар. Онтуйбутун ылабыт. Оп. Киһи манна брошь тоҥостуон хэпти көрүҥэрин хаачы. Брошь, подвес, сумкаҕа билигин дьэ наһаа ити популярный буолла дии. Дьэ, оннукка олох ободок тоҥоруохха сөп, кольцо, браслет, ытарҕалары. Уонна бу маннык аха, телепион баҕайы маннык төлөпүөн угар сумочка оҥороллор эбит билигин хаамай дьаттарын буолан турар. Ой, кэме бу көрүҥ Бу манна эмиэ мастер-класс баар да, Мария? Баар, аха. Наһаа үчүгэй дии. Бу. Маннык кылаҕыт. Онно дьэ таҥаскытын иҥин хайыннары холобура кыһыннары кэтэҕит. Онно хараҥаҕа наһаа үчүгэй кылабачыйар дии. Да, Бу. Красота. Дьон бары туох тиһаныыр бу күлүмүрдүү сылдьар, ол иһин чисто набыы хатэрэ иһин Ону оннук буотах диэхпин баарым. Билигин бу киһи аксессуардары хаһан баарар, например, бу кэтэн олоробун диэн. Бүгүн татуохтааны бырааһынньыкта буолбатах диэххэ сөп. Ол гынан баран киэргэтэр таҥаскын. Сразу же инник акцент биэрэр. Бу холобура Бу холобура маннык брошь Инне брошь да буолуон сөп, инне алан быайлакка манна чокер да буолар. Маннык да буолуон сөп. Маннык да буолуон сөп, ударга да буолуон сөп. Ыйааһына онун ыарахана хух, бу маннык биһилэх да буолуон сөп. Чөбай. Анна ордон хаалбыт, били ордон хаалар дии. Онно ордон хааллаҕына маннык күрдэх боростой браслет оҥорон таһаараҕыт. Бу көрү. Үчүйдэ. Уну бэйдэ хамелеон курдук бу таҥаһын тугунан уларыйа сылдьар эбит. Сээптэрэ билигин быһаарыахха эрэ бу. Бу репсовый узелбытынан. Хайдах оҥоһулларый холобура репсовый маннык тутан туруо. Эн маннык көрдөр эрэ. Бу үөһээ түбүт направляющий буолар. Хаһан баҕарар направляющий. Мантайбытын хайа диэки ыытабыт, оннук шу уруһуйбут тахсыаҕа. Анныттан лабыт, үөһээ бу бырахтыбыт, онно мантан таттыбыт. Вот, эппит. Оп. Онно иккистээн, бу биир шыбыбытын иккитэ баайабыт. Онтон, онтон бу иккиспитин ылалбыт, эмиэ баайдыбыт. Ойуута таххан иһэр буоччоҕуна. Мария бэйэҥ бу айар үлэнэн дьарыктанаргын наһаа сөбүлүүгүн быһылаах дии. Олох ханнык баар хайысханы боруобалаан иһэҕин? Утары. Аһаатан хаҥыттан хаҥа син бир туох диэн баар дии маннык наар биири хайыһыртаххына хал буолаҕын даҕаны кыракый оҕолордоохпун бэйэм үс оҕолоохпун улахаттарым алталаахтар игирэлэр уолаттар кыракыйым үстээх уолаттар да бары бары уолаттар дэ ол аны баһаалыста ыаддьыман эрэ диэн курдук олох Вот. Онно быыс булаҥҥын иһин биир айар үлэҕинэн дьарыктанаҕын. Аха, ол иһин ол эпоксидныйга бу макраме эбэбит, туох онтон билигин өссө араас эмиэ туохтара хайыһын дьабын. Вот сайыҥҥы кэмҥэ бу стразовайтан эмиэ идеялаах дьабын, тойбутун то хаһан эрэ эмиэ сайынны воплотить олоххо киллэрбит киһи. Вот. Билигин бу ярмаркаларга кыттаарыбыт. Кулун тутар алта-сэттэ күнүгэр Люби маркетка кружалаҕа ол онно бэлэмнээх сылдьабыт. Онно холобура тугу тугу оҥоро сылдьаҕытый? Разделочнай доскалары бу маннык маннык иһиттэри маннык курдук бурдук этажерка олохтоох маннык сибэкки формалаах араас туохтара аһаа онно бу стразовайтан эмиэ украшениялар да баар буолуохтара ити ол сумочкаларбыт чараас оннук маннык стразовый шнур холобура киһи билеттибитти. Бырааһынньыкка эрэ буолбакка. Аха, повседневный олоххо эмиэ киһи хайыан Сумочка да быһыытынан, Да. киэргэл быһыытынан. Билигин ити театральный сумочкалар диэн эмиэ бааллар дии. Навы хаттаан бу аҥардас бу сотовай эрэ киэнэ буолбакка объема иһин улахан хоос. Ол оннуктары эмиэ оҥоробут. Онно, конечно, быдан расход буолар, шнура быдан элбэх буолар. Арый хыаналаах оҕус буолар дии, көннөрү Мээнээх шнуртан 4-5 төгүл сыаналаах бар. Ол иһин ол соответственно изделиета даҕаны оннук сыаналаах буолар, мастер-класса даҕаны. Сөп. Хин хүрөхпүтүн түмүктээн эрэ быһылаах дии. Онто бу кытыытын хайдах гынаҕын өнү көрдөрүөхпүт сөп. Хүрэҕин бу эргитэн таһаарбыккын еще баайдык мантын. Аха. Бу эриллэн. Бу биир өттө бу бүттэ. Билин бу биир иккис өттүн. Онтон бэйэҥ туох идэлээххиний, Мария? Бэйэм былаана олох туохта творческай идэм хоох. Бэйэм зоотехникпын. Ол тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрбитим. Онтон Яҕысхааҕа Яҕысхааҕа эмиэ бүтэрбитим. Зооинженеры. Онно СФУ государственное муниципальное управление. Да. Вот. Олох Олох атын эйгэттэн. Олох атын эйгэ. Айыллаа хаалбыт эбиккин. Бэйэм эрдэ крестьянское фермерское хозяйстволаатым. Да. Казалары иитэ сылдьыбыппыт. Ханна ман куоракка Манна куоракка. Үүт, йогурт, сыр брынза. Ин оҥоро сылдьан. Онтон кэлин аккаастанныҥ да? Онтон? Это поддержка эн олох уже гранта туох араас инстанцияларынан бартынан хайыһатааппыт. Ону тэһэ туох эбиккит буоллар. Ына халга эбиккит буоллар биһи итини двумя руками за диэбиттэрэ. Ээ диэ. Каза олох Ол саҕана башы туохтаан инник сыаналаммат этэ. Ото каза иитэр төһө уопсанан көрүүлээх эбитий? Дьинэн быдан үчүгэй, быдан туоҕунна ыраас игин хоҕуста. Үүтэ аха. Та постоянно ыраастыһырыттаххына ыраас буолар. Үүтэ олус туһалаах. Заменитель материнского молока. Да. Ийэ үүтүн. Аха. Бу даже ааспыкка ярмаркаҕа кэлэ сылдьан ол онно каса иитэрэтиттээ диэн. Ону соһуйааллым башы хас уол туон биир хыл уонча хыл анраат дьон буллаа диэн. Онно ол аха ини уолуйааллым. Ой, мы у вас брали, онно аттыгар уол турар. Бу на вашем молочке вырасти. Ну, ой, сколько лет тебе? 11 лет. Нё, спасибо, махтанан туран оло. Бу кыдыдың эрийэрбитин көрдөрбөтүбүтчи. Эмиэ репсовай теш. Эмиэ репсовай буолар, ха? Чөй буолан тахсан иһэрди көрүҥ. Барыта репсовай тугу туохтатын хамсаныыбыт хоох атын Өссө көрдөрөн киллэрбэппит. Аха. Бу биир жуузелбытын иккистээн маннык ылан баайдыбыт. Маннык ылан аһаа тардабыт. Бээтиттэн ыла ылабыт бу. Баайан иһэбит көннөрү. Туох да ыарахана суох. Бэт судургу бу маннык. Иккитэ бара баайар эбиккин дии. Аха, биир шнурбута. Онтон бу икки өттө маннык хаалаалар, ол онтукпутун ылан эмиэ маннык биирбит направляющий, биирбит бу туох балаан. Вот. Эмиэ иккитэ баайда. Вот. Бүттэ? Сүрэхпит бүттэ диэ. Ой, наһаа үчүгэй буолан хаалла дии көрүҥөрө. Мантыкпытын үчүгдүк көннөрөн биэрэбит. Ким салыбырастаах баарар маннык хаалларар, салыбыраһа оһох былаана инне уже атын техникалаах буолар. Аҥардас бу сүрэх эрэ. Ээ. Ола мантыкпыт ыла хоп. Тэҥнээн кырыйан кэбиһэбит. Бу маннык буолан таҕыста. Маны өссө бэйэлэрэ маннык сиһилии көрүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Бу маннык холбоон биэриэхтэрин сөп. Маннык били курдары көстүбэтин курдук. Эбэтэр маннык брелок тоҥоруоххутун сөп. Бата. Размерын кычытаҕын, любой Цепочка тоҥоруохха көрүҥ бу. Манна даҕаны ити чокер да курдук манна хайыллар. Ылан, бу, например, бу быатыттан ылан кэннигэр хоп. Маннык иин гыныа. Маннык. Инне уже Тугу фасона. барытын толкуйдуохха сөп. Блин, бу розочкалар даҕаны бааллар, туохтар олонуктар эмиэ оҥоро сылдьабын. Ээ, сөп. Холобура көрдөрүөххэ стразовый шнур маннык буолар эбит сөп. Араас Маннык өҥнөөх араас буолар. өҥнөөхтөр. Хара да бар, кыһыл да бар, Онно сыаналарын серебристай. этиэххэ холобура. Хин хыналаах диэбитти. Аhaa, сыаналара туох в среднем төрдүн, төрдүн, түөрт төрдүн 5 метрге туох үс түөрт тыһыынча курдук буолар. Ол өссө ол скидкабытыгар түбэстэхпитинэ диэн курдук. Онтон бу сүрэхпитигэр төһө метрэ барда холобураҕа уонну сантиметр? Алтаҕа. Ол аата 4 метрэ оһун, почти 5 метр курдук. Бу үрэхпитигэр оннук барар эбит. Онон эмиэ толкуйдаан ылаарыҥ, төһө расчеттаан ылаарыҥ диэбит курдук, аха бу маннык ылаҥҥыт бэйэҕит тугу бартын оҥостуоххутун сөп. Манна көрдөрдүгүт дии, бу маннык брошь да буолуон сөп, маннык ордон хаалбыт шнурдарынан браслет да оҥостуоххутун сөп. Те уопсайынан кыра даҕаны туга били туһаҕа барар. Да. Ордуга. Олох бырахпаппыт. Бу мантык ол кыракый туохтарбыт бу дьаллар иннин курдук. Ону килейдээн кэбиһэбит. Манна кольцобутугар эмиэ оннук. Онон кыдьык даҕаны бары өттүнэн тугу бар тугу даҕаны тугу да бырахпаппыт. Көрүҥ эрэ маннык ытарҕа да оҥостубут. Чэйди. Размерин кыратык аччытан, хайаан баран. Сөп. Онон дьэ араас бу мастер-классы Мария кэллэххитинэ боруобалаан холонон көрүөххүтүн сөп. Сүрүннээн ханнык күннэргэ ыытаҕыный? Сүрүннээн вторникка, онно четверга киэһэ үлэ чааһын кэнниттэн. Онтон по заявкам в любые дни хайыахха сөп. Ол төлөпүөнүнэн сибээстэһэн. Вот. Сөп. Мария эйиэхэ инникитин ситиһиилэри баҕарабын, өссө даҕаны элбэх хайысханы сайыннар, үөрэт, уонна инникитин даҕаны өссө элбэх оҥоһук баар буоллун эйиэхэ. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Саха хатаабата суох биэриини өрүү көрүҥ уонна бэйэҕитигэр туһаны ылыныҥ диэн ыҥырабыт. Күннэтэ биһини кытта бииргэ буоларын көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.